Problema'y isayaw. Problema'y isayaw. Yung oras na yun, alas 2 sa Himalem dito in Santa Cruz, Tenerife, Spain. You're listening to The Beat with exclusive mix by DJ U1. Sa bar, alas 12 ng gabi, ako ay may nakita na magandang babae, may uwang na mata't nagkaupulan sa tabi. Hawak-hawak na beer, hawak ang isang bote, nilapitan ko at tinanong kung okay lang ba siya. Ang girl na maganda ay broken hearted pala, niyaya kong sumayo para kung tunay na wala. Bigla siyang umiti at tumayo na lang bigla. Problema'y isayaw. Sayaw, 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 problema'y isayaw. Sayaw, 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 pipiliin mo at susundan ko ang mayroon mo. Susundan ko, pipiliin mo at susundan ko ang mayroon mo. Susundan ko, problema'y isayaw. Problema'y isayaw. Sayaw, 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 problema'y isayaw. Sayaw, sayaw, sayaw. Bumalik sa upuan at kami ay nagpahinga. Ang girl na maganda, mukhang pagod na. Sa dali niyang sumayaw pati ako ay hilo na. Hindi ko na alam kung kaya ko pa ba. Nilapitan ako, tinanong kung okay lang ako. Ang sagot ko naman ay nasusuka ako. Bigla siyang tumayo, sabay sabi na tara na. Tara na sa dance floor, sumayo ka pa. Problema'y isayaw. Sayaw, sayaw, sayaw. Good evening, Pilipinas! Buenas tardes in España. Yan.
manipod dito'y Santa Cruz, Tenerife, Spain. Dumandanon manin kada kayo, iti maminsan pa'y, dahito'y programa tayo nga na Pauluan, liwliwa ken rayaw dagiti OFWs nga Ilocano, mabuya ken mangiganyo, direct dito'y lugar apo dagiti Espanyoles, kada kayo amin, nga OFW kakabsat, ayan man nga sulit lubong, iti ayan nyo, iti daytoy nga kanito, iti daytoy nga gundaway, ken iti daytoy nga aldaw, kastamet dagiti patpat ken mi, nga ayayaten mi apo, nga pamilya mi dita Pilipinas, ayan man nga sulit lubong, iti ayan nyo, iti daytoy nga gundaway papagayam, at dato'y mananapo, di patpadaanan nyo, nga programa, nga mangted, itilingligay, ken ray-rayaw, kada kayo amin, kakabsat. Dayto'y iti anak ken kabsat yo, gayem, manong yo, di agbalin nga timon, iti dayto'y nga programa, liwliwa ken rayaw, dagiti OFWs nga Ilocano, at da kayo apo iti uneg, iti Facebook page, iti nasao nga programa. Naimbag nga labi, naimbag nga aldaw, naimbag nga malem yu amin kakabsat. Agyos nat, tiagngina kata kayo amin apo, nga 237 nga naka-online nga kakabsat apo. Mabalin yun nga i-share, when no i-like tayo nga programa, tapno ti kastapo, ad-ado tayo, mas naragragsak. Iti daytoy nga aldaw, iso iti panakangay, iti panagsasalip, dagiti 14 apo nga kalalaing, ag kakapintas, ag kakagwapo nga contestant, iti batch 5. May 3, 2020. Naimbang nga review amin na po, naimbang nga daw yamin. Iti na ito nga gundaway, kaya't ko ako nga kablawan ti local government unit, iti ili nga Ballesteros Cagayan, nga isuapo iti ili tunumotibiyang ni Honorable Vincent G. Onite, ti madaydayaw nga matiili, ni Vice Mayor Violeta Vidad Onite, dagiti agkakagaget nga sanggunyang bayan members, dagiti apo nga barangay captains, iti 19 nga barangay, dagiti sanggunyang kabataan members, da amin na po nga empleyado iti Ballesteros Cagayan, dagiti membro iti polisiya po, PNP, ti barangay ko nga Payagan East, Ballesteros Cagayan, nga iso tinagapuan tayo mo, dagiti pamilya apo di Payagan East, ni inang dagiti kakabsat ko apo, dagiti kakanakat, dagiti iipag, ken amin kayo apo nga kakalugaran di Payagan East, Ballesteros Cagayan, manipod apo dito Spain, aga po kini Roderick Ben Molina, kastamit kini May Cachola Urita Molina, di anak mi kakabsat ni John Derek Urita Molina, ken ni Edric Mayer Urita Molina po. Kastamit apo dita barangay na napatan apari Cagayan, nga iso tinakay kamangan daytoy numutibiyang. Kumetapo nga kablawan ti local government unit iti Santa Marcela, Apayao, nga ibang panguluan ni Apo Mayor Rolly Giang, kastamit ken ti asawa na po ni Ninang Risa Giang, ti ABC President iti Marcela, Apayao, tay classmate ko apo nga kapitan ni Joe Gilian mo iti Imelda niya mo, kapitan. Na kayo
amin na po, Sangguniang Bayan, members iti saan Santa Marcela, Payaw, naragsak nga rabiyo po, naragsak nga panagbuy-buyayo, iti liwliwa, kenray aw, dagiti OFWs nga Ilocano. Kaya't kumeta po nga kablawan, dagiti Board of Judges, no adada dito yun na po, dagiti pito po nga official, Board of Judges, iti dayto nga pasilip, naimbag nga rabiin, naimbag nga aldawyo po nga Board of Judges, dagiti contestant nga agtag-tagargara po ag nervyos da kano, tan naglalay nga po dagiti contestant iti dayto nga aldaw. Ket sapay kumapot tan iti Dios iti mang bendisyon iti tunggal may sakata tayo, tapno ti kasta po malpas daytoy nga pasalip tayo. Iti singing contest is mule, iti liwliwa kenay aw dagiti OFW nga Ilocano. When anusan dak kakabsat, tited ko at tiragsak, ken liwliwa ken rayaw, iti daytoy nga gundaway kada kayo amin apo, pagpagkek nga viewers. Para kada kayo ti daytoy nga gundaway apo, daytoy ti para kada kayo. Gapo ti Facebook, namamu kayo amin papagayam. Hi! Sarming ni RTPKR, ti may nga judge apo at daysunan. Architect Chengwei Lizardo Leonlun, i-check up mo, dagiti apo nga Board of Judges no nakaindan. Sa sagot ko kada kayo apo, sagbay nga rugyanan tayon ti programa tayo. Daytoy iti para kada kayo amin papagayang may isa nga Christian song nga isagsagot ko kada kayo amin nga Ilocano nga Pilipino itintero nga lubo nga po. Basta nagtiagsinsida iti bugong ay kadarak dagita po nga OFWs.
Hold your breath. Architect, give me a signal. Architect, Cheng Wei. Iti daytoy nga bundaway papagayam, mapadayawanak nga mangipresenta kada kayo, dagiti 14 nga agsasalip, iti kinantaan, babayan iti small application, Wessing Canister Maker kakabsat, anyaman nga application ti ginamit ta, pasok damin kakabsat. Manipod, iti barangay Tayak, Bantay, Ilocos Sur. Iti contestant number 1 kakabsat, isuni, Alana May Paz Cruz. Iti kanta nga napauluan, agnanayon nga yayaten ka. Iti may kadwa, iso ni Rosie Rabaha, iti barangay Amubuan, Ballesteros, Cagayan. At daytay iti Hong Kong, iti kanta nga napauluan, laglagipem, awan tinagkuranga. Iti may katlo nga contestant, iso ni Miss Charlene Padre, iti Bangged Abra. Iti kanta nga napauluan, agpakadakon ayat ko. May kapat, iso ni Mrs. Merlin Pigaw Ragka, iti Bantay, Ilocos Sur. At daytay suna iti Madrid, Spain. Iti kantana, long distance ngayat. Iti may kalimang contestant, iso ni Mr. Robert Ignacio Baranzuela Jr. Manipod, iti barangay Latak, Santo Niño, Cagayan. At daysuna iti Taiwan. Iti kantana nga napauluan, nudumteng tutial daw. Iti may ganem, iso ni Miss Emily Bergonio Benjola from Umengan, Pangasinan, nga dayti Dubai. Iti kantana, agnanayon nga ayaten ka. Iti may kapito, ni Gilbert Dangsil, iti barangay Pasaleng, Pagudpud, Ilocos Norte. Iti kantana nga napauluan, Parparbuk Laeng. Iti may kawalo, iso ni Irene Tamayo Camps, iti Santa Ana, Cagayan. Nga iti kantana nga napauluan, no umapay nilagip. May kasyam, iso ngawan sa Bali, no din ni Mr. Raymond Tablet, iti barangay Kabuluan West, Ballesteros, Cagayan. Nga iti kantana, naglemesak iti arak. Iti may kasangapulo, isu apo ni Miss Mabel Joy Aquino, iti barangay Morong Badok, Ilocos Norte. At daiso na dito'y Dubai. Iti kantana nga napauluan, basol ko kadi. Iti may ka-11, iso ni Jane de la Cruz, iti barangay Santa Cruz, Ballesteros, Cagayan, nga dayti Hong Kong. Iti kantana, basol ko kadi. May ka-12 apo nga contestant, iso ni Miss Jennifer Macasadurona, iti barangay Santa Cruz, Ballesteros, Cagayan. Iti kantana, basol ko kadi. May ka-13 kakabsat, iso ni Diane Joyce Ranada Angel, iti Poblacion 1, Pagudpud, Ilocos Norte. Iti kantana nga napauluan, basol ko kadi. Iti may ka-14 apo contestant but not the least, iso apo ni Mrs. Lisa Ursulong, iti barangay Nanapatan, Apari, Cagayan. At daiso na dito'y Hong Kong. Iti kanta nga napauluan, laglagipem, awan tinagkurangat. Ayan kakabsat, HBO Records and Oliver Production.
Dagayay apo iti mangbukel, iti 14 nga contestant, iti daytoy nga aldaw. Kaya't kumet apo iti agyaman kadagiti admin ko 12 da apo. Nga iso ti katulungak iti daytoy nga gundaway, tahanak nga mabalin nga ag-like, mabalin nga ag-heart kada kayo apo nga ag-reply, isuda apo iti ag-delete, isuda apo iti ag-reply kada kayo. Ket sapay kumapo nga da kayo apo nga naka naisarong iti daytoy nga Facebook page, iti nanumo nga pagayam yo. Alwadan nyo apo dagiti comments yo pangasi yo apo, tamabalinda kayo nga i-block dagiti admin ko apo. What's your words nga kunada iti Ingles? Hanang Ingles apo. Agyamanak kini architect Chengwei Lizardo Lenglon, iti chairman iti tabulator apo nga dita Manila. Certified architect daytoy tabulator cho apo. Iso iti ni Gerald Tango iti head of the admin. Astamet kini Princess Joy Molina Tablak, editor-in-chief apo. Ni Marivic Ogaliseria, editor ni May Rumia Ascado, editor ni Deli Pinol, advisor miti grupo apo. Kastamet kini Maribel S. Labon Lizardo, admin ni Lovely Jazz Molina Zuniga, ni Lobelia Lizardo Tamayo, ni Madeline Arellano Casido, ni Catherine S. Calano Cantor, ni Risa Valle Sebastian. Dagiti konsultan ko apo, ni Mr. Antonio Macugay iti Sinait Ilocos Sur, ni Miss Maydos Tenerife Spain, ni Marian Nicolas Criben iti United Kingdom. Kastamet iti advisor ko apo, advisor ko datoy apo nga personal advisor tayo apo. Iso ngawan sa bali Nodi ni DJ Mel Passion Dugay Valencia, iti DWNI 91.1 FM Radio Caruba, station iti Burgos, Ilocos Norte. Dagayay apo iti mangbukbukel, iti puwersa, iti linglingay kenrayaw dagiti OFWs nga Ilocano. Iti sponsor tayo ti daytoy nga gundaway kagabsat. Major sponsor tayo. Iti kumpanya international datoy nga kumpanya kakabsat nga ng package deal iti daytoy nga live ko apo. May isa nga pagayam, isang mabuting kaibigan galing dito sa Europe. Siya po ang upline ko sa Crowd1. Please welcome Crowd1 business. May sana ka po nga membro iti Crowd1. Ket iso apo tinang package deal daytoy nga gayem tayo iti Europe. Tapno laeng daytoy nga contest apo. Ket maipatangatang tapno ti kasta dagiti abaken nyo apo nga prizes. Saguton ti Crowd1 international business iti online apo. Thank you very much Crowd1. Kastamet iti apo ti sponsor tayo, minor sponsor. Kastamet kini Miss Jaylin Kalida and family iti pasukin nga da dito'y Santa Cruz at Tenerife, Spain. Ni Miss Mylin Tongpalan, happy birthday to you ading. Da dita Taiwan. Kastamet kini Mrs. Wengay Florido, Amubuan Ballesteros Cagayan. Ni Mrs. Lynn Marie Orpia iti Santa Cruz, Tenerife. Kaya ni Mrs. Amelita Palat Macaraeg iti Santa Cruz, Tenerife, Spain. Dagitoy apo iti sponsor tayo. Agyaman na kapo. O napudno nga gayat apo toy no mo. Happy watching kung timadagdayo apong asawak dajay sa bali nga kwarto agmo-monitor iso ni Mrs. May Cachola Orita Molina dagdiduangan na kuapo ni John Derek Kinedrick datoy dagay ayam anya man ti feedback nga mangugyo sorry kada kayo amin apong agbubuyatan agadu kayo apo 426 tinak online agyaman na kapo. Presentation of the Board of Judges. It is my singular honor and privilege
to present to you the chairwoman of the board of the judges for this contest. Agner-nerview sa kapo pakawan ng dak. Okay, da kayo po nga judges, nagkabalinak. Agbulol nat dito, da kayo nga viewers apo, agpalakpak kayo latan na po narigat di ay ada dito sang wanan nyo. A full-blooded Ilocano, born and bred in Luna, Apayao, currently living in Hans Enland. A wife with 2 kids. A language and literature teacher with Master of Arts and Doctor of Education degrees. A Christian songwriter, translator, and song leader. She's known as Lenky on Ismule with 18,500 followers. Dub such as Ilocandia Classical Songstress and Balasang Tiamyanan. She's an Ilocano recording artist. Pagbadangan ta with Richard Matute, mangarap ka with Chino Remero. Ladies and gentlemen, a warm applause to our beautiful Balasang Tiamyanan. Please welcome Mrs. Salome Varia F. Williams. Welcome to the show, madam. Co-chairman. Our co-chairman is a multi-talented guy in the field of education. He hails from Central West Ballesteros, Cagayan, a vocalist, trainer, manager of the Aces Band, a national winner in the 2001 Search for Multigrade Teacher Achiever conducted by the Department of Education, a national presidential Lingkod Bayan awardee in the 2002 Search for Outstanding Government Officials and Employees conducted by the Civil Service Commission, a public school teacher supervisor of the Division of Cagayan, Lalo Cagayan District. Ladies and gentlemen, let's put our hands together as we welcome Doctor of Education, Sir Cesar Alonso Acevedo, the pride of Ballesteros, Cagayan. Judge number 3, a beautiful and loving lady all the way from the province of Ilocos Norte. She's a very supportive friend of our program. She's my personal advisor. She finished Bachelor of Elementary Education. Her present position is a disc jockey, DJ, writer, researcher, singer, poet of DWNI 91.1 FM Radio Caruba Station of Burgos, Ilocos Norte. Without so much ado, please welcome. Join me in welcoming Miss Dani Ukensamiweng host, DJ Mel Passion Dugay Valencia. Welcome to the show, DJ. Judge number 4, a 26-year-old young gentleman all the way from the municipality of Ballesteros. A secondary school teacher 3 of Ballesteros National High School. Graduated at Cagayan State University, Cari Campus, Tuguegarao City, with a degree of Bachelor of Science in Physical Education, major in MAPE. A pageant director of Binibining Ballesteros. National accredited coach and technical official in dance sport.
member of the Dance Sport Council of the Philippines, a national accredited coach and technical official in aero gymnastic advanced level. Currently enrolled in Master of Arts in Physical Education at CSU Cari Campus. A good singer also. Please welcome Sir Chris Lee Bidad. Welcome to the show, Sir. Our next judge is from Municipality of Pinili, Ilocos Norte. He finished Bachelor of Science in Hotel and Restaurant Management at Northwestern University. He is a good choreographer, dancer, singer, and founder and artist of the Ray Ray Au Ti Pangaldaw Ken Rabi. Ladies and gentlemen, please welcome DJ Chola of the live Facebook streaming Ray Ray Au Ti Pangaldaw Ken Rabi, no other than Mr. Charlie B. Bermudez. Welcome to the show, sir. Our next judge, a good-looking gentleman, a businessman, all the way from Bantay, Ilocos Sur. He is our loving president of our Filipino Association here in Santa Cruz, Tenerife, Spain, named Asofil. He is also a very supportive advisor and friend of mine, an advisor of the 7 Country Association here in Santa Cruz, Tenerife, Spain, the loving husband of Mrs. Rubilin Guillermo Paz of Sitio Buneg, Payagan East, Ballesteros, Cagayan. Ladies and gentlemen, please welcome Mr. Christopher Paz, Sir, Apo Presidente. Siyak Apo TBC na, iti asosasyon mga asopil. Purehan nyo damdamagan ni Bagak. Our last judge, but not the least, is a good friend from province of Isabela, particularly in San Manuel. A good-looking and handsome gentleman. He is still single. A good smule singer. Ladies and gentlemen, please welcome Mr. Arnel Prondarina. Sir, welcome to the show. Criteria for judging: voice quality 50%, timing 20%, originality 20%, audience impact 10%, a total of 100%. Grading system: 1 is the lowest score, 5 is the lowest, highest score. Ang mabalinda po nga grade ito 2.5, 3.5, 4.75, up to 5. Dagijaya po ti mabalindang i-grade. The scores of the contestants will be displayed in your screen. Comment section, my dear viewers. Kani palagip ko kada kayo amin na po nga viewers. Pangasiyo apo tahang kayo nga agre-grade kadagiti contestant. Dagiti lang 7 nga judges ti mabalin nga mangted iti grades da po. Kas pangarigan na po, contestant number 1, C1, tapos jay grade da po no 3.5, kas di lang po C1, C2, C3, kas di po ti pag-grade yo po, my dear judges. Prizes. Dahil ti kapakgan na po tanarigat ti agsao kansyon no awan ti premyo. Tao rin siya kung agkanta no awan ti premyo. Kung no ibagayo madamdamat agkantanak para kada kayo amin apo nga ay ayatek nga viewers iti daytoy ngal daw 453.58 apo nagadu kayo ag nervyos daytoy no mo. Reading of prices. First prize, preload 1,000 pesos, any SIM card. Second prize, 500 pesos. Third prize, 300 pesos. Fourth prize, 200 pesos. Fifth prize, 150 pesos. Consolation prizes to the non-winners,
100 pesos preload each. For the information of the public, our first placer and second placers will be joining the grand finals on June 14, 2020. Ayan kakabsat, ready na kon. Pangasiyo apo ta, agan anos kayo apo nga viewers, ta amin dato ramen iti programak tahan ko nga balin nga labsan dagijay. So nga aganos kayo apo, agyaman aktian anos yo, ti makaanos, iso ti makagunod. Ayan, faithful love, nagwapo ti background ko para kada kayo amin papagayam. Okay? Iti dahito nga kanito kakabsat, mapadayam mo anak. Nga mangipresenta kada kayo, iti boses, iti madaydayaw nga chairwoman of the board. Tiagbali na po nga chairwoman, iti dahito nga gundaway. Okay, naimbaga po nga panagbubuyayo, ken nagasat nga rabi, naimbag nga aldaw yamin. Dahito ya po. Naimbag nga oras tayo amin gagayen. Kayat ko akablaawan, iti naragsak, ken nagasat, akanito ti panagdengeg, dagiti amin anaayat apapagayam tayo, dito'y liwliwa, ken rayaw, dagiti OFW nga Ilocano. Ti Facebook page, nga imatmatunan, ti maingal akabsat tayo, ni Sir Roderick Molina. Kayat kumet nga alaen day ti agundaway, tapno idanon, tinalaos a panagyaman ko, kada kayo amin, iti panangitan tandudo, ken agtultuloy a panang pasantak tayo, iti musika Ilocana, nga isu ti sarming, tinariingan tayo a kultura. Sa dinuman, ti ayan tayo a paset ti lubong ita, ti musika Ilocana, ket pudno a nabileg, a mamagkaykay sa kada tayo, iti naindaklan a panggep, tapno maep-ep ti iliw, wen, tapno na namin tayo ti imnas, ken anag tinagtaudan tayo adaga. Siyak ti anak ken kapsatyo, balasang ti amyanan. Salome Barria F. Williams, tubo ijay Luna Apayaw, nga magnana ed dito'y Hans England, iti agdama. Agbiag dagiti amin nga Ilocano Overseas Filipino Workers. Agbiag tayo, apuli ti Pilipino. Diyos ti agnina. Thank you very much, Mrs. Salome Barria F. Williams. Ti dahit nga nagpintas nga inkainted nga pangablaw kada tayo amin iti dahito yung aldaw. Thank you very much, madam. Denggen tayo met kakabsat, iti pagbati, when no pangablaw, ti madaydayaw apo nga DJ, isuungawan sa bali apo ni DJ Mel Passion Dugay Valencia. Mano-mano apo dato yung ubrag iso dito, iso nga medyo agan anos kayo apo tayong bagtalon no imbagtulang no bumanangak. Tumak ni DJ Naimbag ka nagasat arabi amin karuba ken pada akamen itiya dayto grupo iliwliwa ken rayaw dagiti OFWs nga Ilocano babaen iti panangimeton tinasaririt ken nagaget a host tayo an Mr. Roderick Molina iti Tenerife, Spain ken panangbayabay dagiti aktibo nga admisna. Napalaos aragsak tinumo gapi kag tultuloy latang agis kanyak akas hurado iti sabali manen abansada ti singing competition babaen iti panangkanta dagiti contestant kadagiti agkakapintas a kansyon ni Ilocano amang guyugoy iti puso ritna ken kaunggal kadagiti ami nga makisalisay reemek unay iti gaganyo ang pasantak ti literatura tadakkel ti tulong dagiti asunata kangrunaan dayto a grupo gaputa uray adda kaman iti sabalya pagilian
ket bagkat mo at lilyam ken taptapayaen kinabangunan a pagsasao ti Iloco. Narod, itultuloy tayo ti ragragsak ket asin mo nga ta ti makagteng iti grand final sa padaanan. Agyaman at ka ken ka Sir Roderick Molina, iti talek mo tinumo ket itultuloy mo kumadaytoy agapwanam ket namnamaen nga addaak tulat ta iti kudam amang subaybay mang suportar iti daytoy a grupo. Toy pagayam ken karubayo DJ Mel Valencia Dugay iti DWNI 91.1 FM Radyo Karuba, Burgos, Ilocos Norte. Thank you so much. Thank you so much also DJ Mel Passion Dugay Valencia iti DWNI 91.1 FM Radio. Ayan kakabsat, hold your breath. Uminom kayon ti danom. Tabag kita nervyos apo nga contestant kastama dagiti apo nga televiewers agiti viewers yo apo dagiti nakinmanot kada kayo tauray siya kung magnervyos akmutan apo tanagado kayo apo nga agboy-boya agyaman ako na iti ado ket kas pambusat nga bilang kada kayo apo dayto yan apo iti para kada kayo amin ngawan tilabas na apo agyaman nagkadagiti apo nga 14 nga contestant ket tapno amuyo mat apo nga daytoy pagayam yo ket amuna mo basit iti kumanta daytoy nga kantak para kada kayo amin nga agbuy-buya iti daytoy nga kanito. Din ng awan nagpasulat kay naramid mo met amin pagragsakan ngimanyat insuban mo sinagtamlaing tuy pusok di mo inilala na pudno ngayat ko karin kanya't katinalikudan martir a puso na ikalang anya pa iti ser-serbina nasamit alangin-langin ta awan amok anak kabasulaken ka tanen nam awan nagbasulat tay naraming mumet amin pagragsakan ngimanyat insuban mo sinagtamlaing ko'y puso di mo inilala na pudno ngayat ko karing kanyak ingkat kinalikudan martira pusok na ikalang anya pa iti ser-serbina nasamit alangin-langin ta awan amok anak kabasulaken ka tadenam awan nagbasulang taim pa'y kuwamin akabailak di tadenam awan nagbasulang sikat ng peri ng waswas kiniyayat
nakeltay kadagiti arapaaw. Agyaman na kapo, at itong dato isang may samtong kon. Dayaya po iti boses ko, taurin no dyan kamuti agkanta po, agaputa siya ti host daytoy, iso ngay aramidik apo ti kabaylak, tapno laing maliwliwaken marayrayaw kayo iti daytoy nga gundaway. Agyaman na ka po, dagita puso yo, ornuwag dagita takirog to into numalo, misunto si daong mikini di bakit ko. Okay po, daytoy yan, ti dengganyo kakapsat, kanta, iti madaydayaw nga chairman of the board. Isagot na kada kayo amin iti daytoy nga gundaway. Sabali ti pindot ko apo. Wow! Daytoy apo! Kinunak idi jakon maikari na agayat manin iti sabali ngem din teng katbiag ko anyan aragsak ko kajakin pagaro ajak makatuto kasman awanen tinamnama yang itakit din tengka agragsak ta punasan man dagitoy ladingit ko tanaunday anak tuok daytoy puso kanatat maikari agasat ko tano agayatak amin ipaay ko itirigat kenam ay itiragsak wenuliday akibinta namnamakan panakapay. Punasan man dagitoy ladingit ko tanaunday anak tuok daytoy puso sikanatat maikari agasat ko tano agayatak amin ipaay ko punasan man dagitoy ladingit ko tanaunday anak tuok daytoy puso sikanatat maikari agasat ko tano agayatak amin ipaay ko. Ayang kakapsat, naglaying datoy chairwoman of the board, iti daytoy nga pasalip kakapsat. Saludo po ako sa inyo, Madam Salome Baria F. Williams, dita England. Thank you very much. Kada kayo amin na po nga Board of Judges. Kada kayo amin nga agdengdengag, iti ka nagbuybuya, iti daytoy nga gundaway. Ayan kakapsat, awaga kang karadi si muna nga contestant, nga awan sa Bali, nuni, Alana May Paz Cruz, iti Barangay Tayak, Bantay, Ilocos Sur. Iti agnanayon nga ay ayaten ka nga kanta na papagayam. Ayan na po, agananos kayo aputa, adanag ti mano-mano nga sitwasyon.
Please welcome contestant number 1. Judges, get ready, admin, and architect. Thank you, Apo. Contestant number 1, ayan. Niimbag nga aldayo, siyak ni Alana May Pascruz nga agra dito yung barangay Tayap, Bantay, Ilocos Sur, 19 years old. Kablaawak, met ni Sir Roderick Molina ken amin nga biboya iti programa nga liwliwa ken rayaw iti OFWs nga Ilocano. Detoy akanta ket isagot ko kadagiti pamilya nga adikta nga Greek ken Tenerife. Lipatin kanti kunat ngem saan Tana irwamok ayat angay sangsangayan Ayat akinali kaguman Na ipaay mo pudno apakaraksakan Uray awan kamalagлагip ka Dagiti ladawam inak makit kita Dagiti naruay gain nangauta Tungren lulua tunggal mapanunod ka Agnanayon nga ay ayaten ka Ipat pateken putno adungduin ka Uray paino imagayo ka Pimanaw ka at di nagpatada Magudas man daytoy bagko Agmay may sakatoy puso Uray awan kamalagлагip ka Dagiti ladawam inak makit kita Dagiti naruay nga inangauta Tungren lulua tunggal mapanunod ka Agnanayon nga ay ayaten ka Ipat pateken putno adungduin ka Uray pa'y
number 1, Miss Alana May Paz Cruz, iti Bantay, Ilocos Sur. Happy watching kada kayo amin na dita Bantay, Ilocos Sur. Ayan na po, timuna contestant tayo iti dayto ingal daw. Agsagsaganan ni Mrs. Rosie Rabaha. Judges, mabalin yun ngay type dagiti iskoryo dito screen. Architect, Cheng Wei, mabalin mo mo't ngalanan dagiti grade, iwan score dagiti agkakalaing nga board of judges iti dayto ingal daw. Okay, i-type ko lang kakabsat. Apo nga judges, mapantayon iti sumarunumanin nga contestant. Architect and admins, tulungan nyo. Katulungan nyo ni Manang Manang may uri tayo ditang agala. Okay, thank you very much. Isu marunong nga contestant, isu ni Rosie Rabaha, iti Amubuan, Ballesteros, Cagayan. Nga day ti Hong Kong, laglagipem, awan tinagkurangan apo iti kantana. Please welcome sa sarming ni RPTKR at dana po datan ni Walin Mariano. Kukunana. Hanggang yung agad titid number ito screen na po viewers, tamatikaw dato'y para alat grades kakapsat. Kakabsat, walagas na siya, nilipin na ba ha? Natagang mo mga request, kagayan na may isang OFW dito yung Hong Kong. Welcome! Rosie Rabaha from Amubuan, Ballesteros, Cagayan. Saka dita si Duma palpusan kangaroon Nandudang tento daw nagbabawi ka pamakawan tiyak may panamnaman Nunam namakin adin ako'y kasapulan Siya po
nasan ka nga ron? Nanonood tento, daw nagbabawi ka. Pang makawan, uyak may pananaman. Noon lang naman, agin akong kasatulan. Siya kong tayo lipatan. Laglagitan, awan tinagkurangan. Kaya nabasulan. Katoy ayak, kain parit na. Ketawan kumata. Yan din sugat mo. Nasaan ka lundo? Pusok din sinugatan. At kaskan panahon, pinagkayak kung kamanalila. At kaskan panahon, pinagkayak kung kamanalila. Yang mga apo. Agyaman nakmat, kin ka Rosi, rabahat, ayat mo nga nang itet, itikantam ditoy, liwliwakin rayaw, dagiti OFWs nga Ilocano. Thank you kada kayo amin nga viewers, agyaman nakmet kada dagiti judges ko apo, dagiti contestant, ken da kayo amin apo nga naisaraong ditoy nga programa apo. Wag ako na po iti ni Miss Charlene Padre. Judges, mabalin nyo na po nga ited ti radio. Alaala na po ni Architect Chengwei Lizardo, dagita iskoryo apo. Ano, kurang Chengwei, ibagam Chengwei Lizardo Leong Lun, iso day tapos ti tabulator, ijoy Manila direct from Manila. Okay, agsaganan ni Miss Charlene Padre iti Bangged Abra kakabsat, may katlo nga contestant. Ayang kakabsat, agyaman nagta nagadua po ti agbuy-buya ti daytoy nga kanito. Ket agyaman nagmet kadagiti apo nga Board of Judges no agkamalinak apo ditoy agkamali ti pagayam yo. Pagpaspasinsyaan nyo na po, adanak apo iti mano-mano. Pangablaw na Siya si kakabsat. Charlene Padre, 19 kakawin na, kinagna edak iti Bangged Abra. Okay, tikanta na po. No. Agpakada kundi ako. Tipan ti oras, ngayon nakiparang nitasiduro, anak kairungak makakmakiyat tadungke, kastoy agong haway, di karak sumsangit, at pagkada kuniyat ko. Kakiat na makita, nalulungdaan ka, iti papadaw ko, lagyot palungat, iti lughara papanda, siksikan kulit ka, di karak sumsangit, at pagkada kuniyat ko. Agsilsingkat kanto, nuangarak ton, hindi kasibayo mo, sapay kuma, pinaipayan katraksak, umanay alagipin, tuon kairo
na. Basta ko ang singsingket kanto noong harap to, di kasibay mo sa pagma, pinaipay ang katalaksak, umanay alagitin, kung kailo na. Contestant from number 3 from Bangked Abra. Kumusta kayo apo dito Bangked Abra? Happy watching kada kayo amin apo. Napakaya na makita, nalulundaan ka, pati papano ko, lagot, balungit, itilog harap, papanap, siksikan, tulad ka, di ka nagsamsangit, ang pagkadako nito. Ko at singsingket kanto noong harap to, di kasibay mo sa pagma, pinaipay ang katragsak, umanay ang lagipin, kung kailo na. Ko ang singsingket kanto noong harap to, di kasibay mo sa pagma, pinaipay ang katragsak, umanay ang lagipin, kung kailo na. Umanay ang lagipin, kung kailo na. Okay, Cheng Wei Architect, siguro no nakapoy ti signal da. Urayam lang nga po nga i-message na dito chat, dito anti-screen tyo kakapsat. Urayam lang isunat na nakapoy ti signal di jay dita Pilipinas apo. Okay, kakapsat, padaanan nyo dagdi upat nga first placer iti batch 1, batch 2, batch 3, kon batch 4, tada tayo na to ti batch 5, mga ganyan to apo iti kantada madamdama apo. Iso nga agbuya kayo, agdengeg kayo apo, anusan dak nga kadkaduan ditoy, nga iti daytoy nga aldaw. Kada kayo amin apo, agyus nak ti anos ken ragsakyo iti daytoy nga aldaw nga naisarong ditoy liwliwa ken rayaw dagiti OFW Facebook page ti Numutibiyang. Okay, judges, mabalin nyo na po nga isen dagitay skoryo kan ni Architect Cheng Wei Lizardo Leonglun. Thank you Sir Chris Lee, Madam Mel, ni Sir Sarming ti PTR. Dagitay po. Basta ipalom Sir iti Isabela, Arnel Florendina. Kunanan sa. Basta ni Sir. Okay, coming up next, contestant number 4, Mrs. Merlin Pigaw Ragka, iti Bantay, Ilocos Sur, from Madrid, Spain na po, at daiso na ditoy, ti kanta na nga na po, long distance ngayat. Okay, apo, datuyen. Thank you very much, Charlene Padre. Okay, agala kan, Christopher Paz, datan, Marlin. Okay, agbuybuy suna po. Dayto iti kanta na po, long distance ngayat. Talaga nga, dayo dato'y panagayat, dayto'y nga kabsat tayo po, dato'y Madrid, Spain, nagkaruba kami lang. Ayan.
Ito nga kantak apo sagsagot ko aming kada kayo, nakabarangay kita bulag sentro Bantay Lucosor. Nang nangurang kita friends ko nga dintingig kada ito nga tiyempo para kanyaya amin na ito. Ko siya kadipay di malaglag mo siya man bilang tikas mo damagin sikat ina ar-ara paapin
Thank you, contestant number 4, Mrs. Merlin Pigaw Radka iti Madrid, Spain, nga dayjay Bulag, Bantay, Ilocos Sur. Agsagsagana na po dagiti apo nga taga Santo Niño, Cagayan. Ti pagtangtangsit dagiti amin apo nga taga Santo Niño, sumaruno na po iso ni Mr. Robert Ignacio Baranzuela Jr. Judges, please submit your score to Architect Chengwei Lizardo. Apo. Chengwei, surutam dagiti Board of Judges, Chengwei. Thank you very much. Agiti admin ko, handa nga nariwawat at dagiti admin ko, madamada po nga aglalike, nagadu kayo apo nga naka-online iti dayto nga kanito, ket pagyamanak apo ti anos ken ragsak talnayo amin nga agbuybuya, taamok, may saken may sakada kayo ket adam manmanok na iti kadagiti contestant. Siyak apo ditoy, matangan dati imak ta mano-mano dati obra barbara nga po, into no grand finals, may provide ko, tawan ti paggatangan mi ditoy, ta naka-lockdown kami apo ditoy, Santa Cruz, Tenerife, Spain. Dagiti agbuybuya po dita Ballesteros, Cagayan, naimbag nga rebiyo amin apo dita Pilipinas, da kayo amin nga wan labas na. Kaya't comment apo nga ipagpakambo kada kayo, nga into no grand finals, ti first prize, 5,000 pesos. First prize, second prize, 3,000 pesos. Cash prize na gito yapo. Third prize, 2,000 pesos. Fourth prize, 1,500. Kunti fifth prize, 1,000 pesos. It can the consolation prizes apo, 500 pesos each preload. Bali malpas tayo apo ti bat 6 into no sumaruno nga Domingo at danton naornong ko nga 13 nga finalists para iti grand finals. Mga ito apo into no June 14, 2020. Abangan nyo apo dagdi mayat nga ag-sponsor apo, aglalo dagdi gagayem tayo nga datoy abroad. Sinadaan apo nga umawat dagdi sponsoryo tapno ti kasta daytoy nga banag wenno anep epen ti parmata po ti liliwaken ray aw dagiti OFWs nga Ilocano nga programa ket maited kada kayo nga si pupuso si raragsak nga awan kurang ken awan ti surok na apo isong agyaman na kapo. Judges, please submit your score to Architect. Please welcome Mr. Robert Ignacio Valenzuela Jr. from Latak, Santo Niño, Cagayan. Iti aday sunay iti Taiwan, iti kanta nga napauluan, no dumteng tuti aldaw. Ayan na po. Ayan na po. Dati ti pangablaw na. Agananos kayo apo. Tamano amano dati iganak. Dati na po ti kantana. Please welcome Mr. Robert Ignacio Valenzuela Jr. Nagkamali ti pindot. Nagkamali ti pindot ti operator kakabsat. Ayan, nagnag nga to dati kami kung awamot na ninikanan sa amot nga kakabsat dati kantanan. Dato ya po, kitakman. Okay, kakabsat. Dato ya po iti kantana. Awamot na dati kantanang intidnan. Nagpangaton sa, nagpababa kakabsat. Dinilit nan sa amot ton. Okay. Sireto. Baliato, Mr. Robert Valenzuela, itay tikanta mapayawang mo, diyan masarakan na nagdap mo sa, isend mo ka kabsat. One more time. Mr. Contestant number 5,
Apo titi tagasonti ninyo, nagbuybuyay so anapo. At ikantana one more time, dinelit ng samot time. Isend mo, Mr. Contestant number 5. No, adama na po nga buybuyay so na. Isend na ka niawanin, datay kantana to yun eh. Okay? Ayan nan. O da ito yan, nabitaw ka ko na po. Siya ni Bobit Valenzuela, ang taon 25. Agdi na mga OFW dito sa Taiwan. Dito nga kanta, isagot ko man. Di ka ilyak nga taga Santo Niño, Cagayan. Nang naroon na luunay, iti barangay Latak. Kaslamot kini Sir Derek Molina nga iso ti host kadato nga programa. Kadato nga kanta, isagot ko kaya kada kayo amin nga madama nga agdingdingig tatang oras. Tikanta agad na dagat Iliw by Ben Bautista. Siyak ni Bobit Valenzuela, OFW from Taiwan, ngagnaed Jilatak Santo Niño Baliwan na po, dati ket may sa narod nga napagasatan kadato nga programa nga idadaulwan ni Sir Derek Molina. Hello sir. Ket iruknoy kong ordito nga kanta kadakiti kalugarak. Kin kadakiti agdingdingag itatang oras. Iti kanta at harita ket Iliw by Ben Bautista. Hangay iliw kakapsat sa baliti na isen na. O nagisen. So nga gananos kayo apo ta technical error datoy. Sir, wait ko na ito po. Wait ko na. Mr. Valenzuela, awan dati insen mo kanya kiti kalmanan sa bali dati datoy kanya nagadugamin. Kitakman na po. Okay. Siyak ni Bobit Valenzuela, OFW Excuse from me, Taiwan. ako Board of Judges. Pagpaspasinsyahan nyo kakapsat. May pagasatan nga representative kadati nga programa nga idodalwan ni Sir Roderick Molina. Hello sir. Kadati nga kanta kairoknoy ko kadagiti kalugarak. Iti kanta kita ket no dumteng tu tel daw. Wan, dumteng tel daw apo ti kataon na. Dumteng tel daw. Dumteng tu aldaw nga data adwat mataingan agbaliw tumeteng ilang nga timay saken maysa agdanggaytan namang lagi kadagiti samitin na palabas ti aldaw nga sikapay lat ar-arme dinagkari ka nga siyat met patpatkin agkanak tungat apay laing no siyat tot lumakayin arakupin nga kas ita kaubing apay laing pamatag mo kanya ita dinto nga taag baliw intong dumteng ti panawin nga saktot lumakayin dumteng tu aldaw adata adwat mataengan agbaliw tumeteng ilang nga timay saken maysa agdanggay ka amang lagi nga iti samitin na palabas ti aldaw as kapay lat ar-armet dinagkari ka nga siyakmet patpatkin agkanak to nga tapay laing no siyaktot lumakayin arakupin nga kas ita kaubing nga paylaing pamatag mo kanya ita dinto nga taag baliw intong dumteng ti panawin nga saktot lumakayin payud ko sa balintun kudel tuket agkuret-retun
sinapormak at ukaw tun gwapok tukit agawa ang tun kanak to nga tapay laing no saktot lumakayen arak nupem nakas ita kauubi nga pailaing pamatag mo kanyak ita ginto nga tagbaliw intong dumteng di panawin no saktot lumakayen agkanak to nga kapailain no saktot lumakayen arakupen nga kas ita kauubi nga pailain pamatag mo kanyak ita ginto nga taagbaliw intong dumteng di panawin nga saktot lumakayen pamatag mo kanyak ita ginto nga taagbaliw intong dumteng di panawin nga saktot lumakayen. Thank you. Ay, manja kay ti lumakay kakabsat. Ubing nagpay, 48 kung tupay lang kakabsat. Daya po iti pagtangtangsit iti Santo Niño, Cagayan. Ni Mr. Robert Ignacio Valenzuela Jr. Mabantayo na po iti NAM contestant number 6. Easy kayo lang nga po viewers. Adu pa iti aglalaban. Awan pa iti final na dahito na po. Iso apo ni Emily Bergonyo Benjola. Apo nga madaydayaw nga judges. Mabalin yun nga isubmit ti iskoryo apo. Ayan nga. Dato ya po iti pagtangtang sitmat iti Umengan Pangasinan contestant number 6 isungawan sa bali no dini Miss Emily Bergonyo Benjola at daisuna iti Dubai. Naimbag nga oras kanagasat nga aldaw tayo amin apo liwliwa kang rayaw dagiti OFW nga Ilocano group nang nangruna kang Sir Roderick Molina kang dagiti bumubuo daytoy nga programa. Siyak ako ni Emily Bergonyo Benjola, 33 years old, taga Umengan Pangasinan, na OFW ditoy duha kapag yang nanakal. Lipaten kan tikunak ngang saan tanairwa mag-ayat anay sang-sangayan ayat akinali kagumak naipay mo pudno pagkaragsakat uray awan kamalaglagit ka dagiti ladawa minak makikita dagiti naruway nga inangawta tungwin lulwa tunggal mapanunot ka agnanayon ngay ayatan ka ipatpatagken pudno alungbungwen
dagiti ladawa minak makikita, dagiti naruway nga inangawta, tungwen lulwa, tunggal mapanunot ka. Agnanayon nga iayaten ka, ipatpatagken pudno adungdungwen ka. Uray paino imadayo ka, imanaw ka, adi nagpakada, magudas man daytoy biyag ko, agmay sa katoy puso. Agsagan-saganang kakabsat, iti contestant number 7, ni Gilbert Tangsil, iti pasealeng pagudpud, Ilocos Norte. Agnanayon nga iayaten ka, ipatpatagken pudno adungdungwen ka. Uray paino imadayo ka, imanaw ka, adi nagpakada, magudas man daytoy biyag ko, agmay sa katoy puso. Agnanayon nga iayaten ka, ipatpatagken pudno adungdungwen ka. Uray paino imadayo ka, imanaw ka, adi nagpakada, magudas man daytoy biyag ko, agmay sa katoy puso. Ayan na po, dato iti contestant number 6, iso ni Miss Emily Bergonio Benjola. Kada kayo amo apo dita Pilipinas, da kami apo nga OFWs, dito'y na dumaduma nga lubong, dagiti agduduma nga puli, daytoy apo ti pagliliwam mi, tauray no kasano ti iliw mi, kada kayo nga at ayaten mi, nga pamilya mi dita Pilipinas, uray no kasano ti kinarigat ti trabaho mi, ayat mila nga po nga masuportaran da kayo nga pampamilya mi dita Pilipinas at da ipawi mi kada kayo ket uray no kasano to iliw mi kada kayo apo anusam mi tirigat tibiyag dito abroad iso nga kada kayo amin apo dita Pilipinas agyaman na kada kayo ti suporta yo apo anusan da kami nga OFWs apo. Panawang kami nga OFW, bumaba mo ti ekonomiya ti Pilipinas kakabsat. Iso nga agyaman kayo apo ti OFWs ipagtangsit yo apo no adda abroad yo. No lakit di apo napintas ti kalagayan mi dito, sitwasyon mi apo, makasarak kami ti amo mi, nga nasasangpat, mayat apo ti biyag mingam no tinao yung ti masarakam mi apo, kakaasi dagiti OFWs. Iso nga, daw-dawat da kami apo, iliramraman da kami kadagiti mis-misa yo, luwal-walo yo, tasapay ko mapo tatarabayan na kami nga hangkanayon, ni apo Diyos nga na marswa, tatay tala nga po ti maitulong yo, kada kami ditoy nga OFWs ditoy abroad. Okay, thank you, mabalin nyo na apo kutro, kunadag, paiso apo dahi ti magbagak. So nga, agyaman na ka po,
Ta aduma ti nagabroda po OFWs nga bumanang aduma latag iti OFWs nga pada nga nakurapay may sa daytoy numotibyangan na po awan ti maornong resibo apo ti maornong me gapo kada kayo nga ayaten mi dita Pilipinas. So nga iramraman da kami apo iti kararagyo nga kang kanayon dadya lang apo ti daw-dawatin mi aglalo tatati sitwasyon tayo ti coronavirus. Thank you very much kada kayo apo nga 353 nga naka-online nagado kayo apo. Okay, mapantay na ti may kapito nga contestant. Isu nga wan sa bali no din ni Mr. Gilbert Dangsil iti barangay Pasaleng Pagudpod, Ilocos Norte nga iti kantana nga napauluan Parparbok Line. Kalpasan tayo iti nga contestant kakapsat isublik ti may isang nga winner tayo iti batch 3. Memba nga orasyon, amin, siya ni Gilbert Dangsil. Pagudpod! Beautiful people of Pagudpod, Ilocos Norte! Dahito yan ti pagtangtang sityo kakapsat. Passion Abianin Family, Dangsil Family, Judge, sponsor, kentoy, layat nga host tayo, Sir Derek Molina. Thank you. Hinaminsan, nagkitatan, di na magpuluwadan agayat ken ka, isumbat mo, ket nalawa. Awan ko na nga ibaga kanya, nalawag apat parbuklaeng isumbat mo, tanakita agapoy kuyong mo. Nalawag apat parbuklaeng isumbat mo, tanakita agapoy kuyong mo. Niyay ayatem tinasakit akin unang awan bibiyang ko ti pagduyusam, awan gayam kay mudingan, parparbukla eng gayam dayta ayan. Happy watching kada kayo apo dita Pagudpod, Ilocos Norte! Hinaminsan, nagkitatan, di na magpuluwadan agayat ken ka, isumbat mo, ket nalawa. Awan ko na nga ibaga kanya, nalawag apar buklaeng isumbat mo, talakita akakoy kuyog mo. Nalawag apar buklaeng isumbat mo, talakita akakoy kuyog mo. Ne ayaten, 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 ne ayaten. Ayang kakabsat, siyak samot na nervyos ka dagiti contestant naglalaing iti nang roditi mo contestant number 1 up to contestant number 7.
Gyamanag kada kayo apo nga viewers nga agan anos nga agururay nga mangpalpas kanta ito nga live ko apo jak to makasubsubalit kada kayo amin papagayam kastamet iti agkakadaeg agkakadayaw nga board of judges iti daytoy nga pasalip apo ket kayat ko apo nga agyaman ken ni Ninang Deborah Bulusan no sanga gapuking kanang daytoy nga singing contest tayo suggest mo iti ada may isang edition dati tadanak apo iti edition number 24 iti liwliwa kirayaw dagiti OFWs no hanga gapukin ka apo Madam Deborah Bulusan ditoy Santa Cruz Tenerife so tininang mi apo ti kasar awan daytoy nga singing contest no payhan nga personal nga makita yo dagiti contestant nga agkan-kanta babaen lang apo iti application ti Smule Wessing Wonoy Star Maker agyaman na ken ka Mrs. Deborah Bulusan iti Bacara, Ilocos Norte, nga ada dito'y Santa Cruz, Tenerife, Spain. Ket sapay kumanang, namnamaen ti liwliwa kenrayaw dagiti OFWs nga Ilocano, agi-sponsor kanto ito no Grand Finals ng Deborah Bulusan. Thank you very much. O, dadya puti, thank you also to Crowd One, International Crowd One. Thank you, Mr. Gilbert Dangsil, ay ti pasaling pagudpod, Ilocos Norte. Denggen tayo garod kakabsat ti winner, first placer iti batch 3. Isungawan sa Bali ni Mr. Joel Florido Tagumasi. Iti kanta nga Cotton Fields, kakabsat dahil ko na-qualify nga makilaban nito no Grand Finals. Kakabsat, denggan kan boyan nyo apo. Contest, winner iti batch 3 apo. In the person of Mr. Joel Florido Tagumasi from Amubuan, Ballesteros, Cagayan. Please welcome. When I was a little bit of baby, my mama would rock me in the cradle, in the mold. Cotton fields back home. It was down in Louisiana's about a mile from Texarkana, in the mold. What's so? Back home. Tago tulis kumagat, pudpudin magater, ari kape, magtibot-tibot kay bitae, utod na nakadakdape. Nusyak tunay mga sawa, sawa ay tunay Hawaiana, Hawaiana, nga adik Hardana. When I was a little bit of baby, my mama would rock me in the cradle, in the mold. Cotton fields back home. It was down in Louisiana's about a mile from Texarkana, in the mold. Cotton fields back home. Utay kutod kat kumagat, kutod nagates, ari kape, magtibot-tibot kay kitae, utod na nakadakdape. Nusyak tutay mga sawa, sawa ay kutay Amerikana, Amerikana, nga naku daw singit na. When I was a little bit of baby, my mama would rock me in the cradle, in the mold. Cotton fields back home. It was down in Louisiana's about a mile from Texarkana, in the mold. Cotton fields back home, in the mold.
ninyo kakabsat, ti winner iti batch 2. Iso ni Mr. Joel Florido Tagumasi iti barangay Amubuan, Ballesteros, Cagayan. Agprotesta tay winner iti batch 3 kakabsat. Siyak ti batch 3 kunana. Iso nga, okay, denggan tayo mo tapo ti winner iti batch 3. Ayam, 1, 2, and 3, and 4. Denggan tayo apo ti kantada kakabsat. Agananos kayo apo nga judges. Idenggan tayo dagiti aglalaban into no grand finals kakabsat. Talaga nga laban datoy into no grand finals kakabsat. Ayan. Iso ni Mrs. na Miss dinakayat ka ni Aisa Nino Cruz. Iti winner iti batch 3. Idenggan tayo kakabsat. From Dubai. Dubai sa datoy tatay. Ayan. Winner iti batch 3 kakabsat, Aisa Nino Cruz. Taiwan with love. From Gaang, Curimao, Ilocos Norte, apo datoy nga akan kanta. Batch 3 winner. Kata kayo apo, dita Curimao, Ilocos Norte, na imbag nga radio apo, mayat nga panagbuy-buyayo. Kam panagdengdeng agyo. Agyaman nagmata po iti panagbuy-buyan ni Mr. Pastor Tabunyar, iti Rizal Province. Da kayo apo nga taga-Bulog Cagayan, nga buy-buyan, na imbag nga radio amin apo dita Bulog Cagayan. Dita Ballesteros Cagayan apo. And da kayo amin apo dita Santo Niño, da kayo apo dita Lakapan, Apari. Ayan na po, dahil boses ti batch 3 winner, first placer apo, amin dagitoy agsoblilan to no grand finals, dagitoy apo, dagiti contestant kon, nga para ti grand finals, dagiti second, first and second, iti kada batch,
Dagiti ito apo ti pagpagklak nga kaslamanok nga ang ipresentat to kada kayo into no grand finals palubos ni Apo Diyos. Okay, ati duwa tayo po nga batch 1 kan batch 4 nga winner Madam Damati ko kantada po. Mapantayo na ti number 8 contestant. Please welcome Miss Irene Tamayo comes iti Santa Ana, Cagayan. Iti kanta na nga na paulwan, no umapay nilagip. Kada kayo amin dita Santa Ana, Cagayan, kakabsat nga agbuy-buya. Iti daytoy nga programa ti liwliwaken rayaw dagiti OFWs nga Ilocano, naimbag nga rabiyo, papagayam dita Santa Ana, Cagayan. Manipod ditoy Santa Cruz, Tenerife, Spain. Direct nga mabuya ken mga ganya po dagiti agkakalaing nga contestant iti daytoy nga aldaw. Dato ya po ti kantana. Dato ti kantana ni Sunapo ni Irene. Ala diya ka muna buy-buya po ta narigat sa ti signal gamin ta Pilipinas. Da kaya po nga Board of Judges anong sanda ka po ta agsubsubalit nagtuot no hanak to makasubalit na po ni Justo ni Apo Juston latan iti makaammo kada kayo apo nga Board of Judges. Dato ya po ti pagtangtangsit ti Santa Ana, Cagayan. Miss Irene Tamayo comes. Ayan, loading. You cannot hear. Loading. Nukas pangarigan mapukaw nakaputin on the air. Surutong dakit sumarunong nga live ko. Contestant number 8. Oh,
Dito puso habang alam. Dito puso habang alam. Ayan na po, ti pagtangtangsit, iti Santa Ana, Cagayan, in the person of Miss Irene Tamayo Camps. Okay, mapantay na po iti contestant number 9. Isu ni Mr. Raymond Tablit, iti Cabuluan West, Ballesteros, Cagayan. Da kayo po dita Cabuluan West, Ballesteros, Cagayan. Agreeing kayo, tadadtuyin na po iti contestant nga naga po dita lugaryo. Dagiti apo nga barangay official City Cabuluan West, Ballesteros, Cagayan, ngipang panguluan ni Dr. Barangay Captain De La Peña, ni Dr. De La Peña, diyakamutay naganan, nalipata ko na po manen. Dagiti apo nga barangay officials, iti nasa nga lugar, agyaman apo ta, kada live ko apo ko, daga po dita nga contestant yo, iso nga, agyaman to unay, tinumo kada kayo apo nga, amin nga taga Cabuluan West, Ballesteros, Cagayan, kumakanta, dagiti apo ti lugar, nga aduti kumakanta na. Okay, please welcome Mr. Raymond Tablit. Iti kanta na nga napauluan, naglemes iti arat. Naglemes iti arat kakabsat. Cabuluan West, agreeing kayo, hangkay pa'y maturag na sa papaya po dita Pilipinas. Danto pa, nabatbati nga 5 nga contestant na po. Muyon to, no sino ti mga abak iti daytoy nga gundaway. Gan anos kaya po? Da kayo po nga board of judges. Sapay kumapo ta man anusan nyo trinumotive yang. Raymond. Okay, kakabsat. Agananos kaya po tabit bilugo kisuna, nagpababa. Raymond Tablit. Ayan, nagparangan. Nakatulog sa amatan, hamo naka-online na na po dati contestant. Nagsapan sa malangan, ay, nakariing kakabsat. Agbuy-buya. Madanagan dato'y tatan. Okay, ladies and gentlemen, please welcome contestant number 9 in the person of Mr. Raymond Tablit from Cabuluan West, Ballesteros, Cagayan. Siyak apo ni Raymond Tablit nga taga Cabuluan West. Kablaawak man namin apo nga Ilocano nga OFW. Nang nangruna apo kini Sir Roderick Molina. Ito kansun ko apo para kada kayo amin. Naulpit adawer ti simmang bay kanya. Sikat ay inagaw na nga niya dayo dito'y dinat. Nabayag apanawen nga nagibturat. Dalimduken sa MT sinagaba. Bayat kawan mo awan patigda ito'y biyag. Binubuskot oras sa naglemes iti arat. Barbareng tinat asikatay malipatat ngem naglabesen. Sika manentay wagat. Nakasangyag ko tinted mo akala
pagkataya. Di mo pinanunot, timbubos ko ngayat, nilaksid nakdi ka puso. Intanem na kakas nilipat. Bayat kawan mo, awan patedda ito'y biyak. Binubuskot oras sa naglemes si Tiara. Barbaren kunak, asikatay malipatak, ngemno naglabesen. Sika manintay waga. Nakasangyag ko tinted mo kalak amat, tagus pempayen nga uray no pakatayat. Di mo pinanunot, timbubos ko ngayat, nilaksid nakdi ta puso. Intanem na kakas nilipat. Nakasangyag ko tinted mo kalak amat, tagus pempayen nga uray no pagkataya. Di mo pinanunot, timbubos ko ngayat, nilaksid nakdi ta puso. Intanem na kakas nilipat. Di mo pinanunot, timbubos ko ngayat, nilaksid nakdi ta puso. Intanem na kakas nilipat. Ayan kakabsat, naglalaying dagiti contestant po. Iti dayto nga gandaway kayat kumana po nga blawan ti madaydayaw nga uncle kan antika po. Happy watching, happy listening to Mr. and Mrs. Anastasio Ben Senior dita Centro East Ballesteros Cagayan and family dagiti kakasinsing ko apo nga agbuybuyan ni apo attorney Arlene Ben ni Sir Ariel Ben ken ni Jombi Anastasio Ben Jr. dita Centro East Ballesteros Cagayan. Isu dagita apo iti nang tultulong kanyak haanak nga nakabasa apo no awan dagita nga uncle kan antik apo iti daytoy nga gundaway. Isong agyaman na kapo the Mr. and Mrs. Anastasio Ben Senior dita Centro East Ballesteros Cagayan kastamit kin ni Mr. and Mrs. Franklin Molina dita Mabutal East Ballesteros Cagayan and family. Kada kayo awin na po kastamat dita Payagan East Ballesteros Cagayan. Thank you very much for watching. Ket agtultulay tayo po. I-present ko ni Timay ka sa nga pulo nga contestant. Isu nga wan sa bali ni ni Miss Mabel Joy Aquino, Barangay Morong Badok, Ilocos Norte, nga daditoy Dubai, iti basul ko kadi.
Happy listening also to all the teaching staff of the Quezon Colleges of the North, Ballesteros, Cagayan. Nga isua po itinagapuan tinumo, nagtrabaho akas may nga college instructor, iti Quezon Colleges of the North, iti nga pulong nga tawen apo from 1997 to 2007. Kumusta kayo amin apo dita QCN? Ken amin nga secondary high school apo dita ilimi nga Ballesteros, dagiti maestra, dagiti mamaestro iti Ballesteros district, da kayo amin na po. Gyamyaman na apo ta adu kayo nga agbuybuya, dagiti amin nga mamaestra, mamaestro dita Ballesteros Cagayan tanumay sa maysa umabot tayo ti agparbangon na po. Okay, Miss Mabel Choi. Ayan, nagbuy-buya po. Talagang pagpakadaan da ito'y balasang. From Tumbag nga panagbuy-buya. Morong Badok, Ilocos Norte. Siak ni Mabel Joy, taga barangay Morong Badok, Ilocos Norte, nga agdama nga FW dito'y Dubai. Basul ko kadi. Awan di bas basul ko, iti daydig nga gondawa, ipapagayam nga buy-buya. Happy watching kada kayo amin de Tabadok, Ilocos Norte, kakabsat. Basul ko kadi, nilipatan kan, kang ganto'y puso. Basul ko kadi, nuiwaksikan dito'y panunod ko. Diakon madaeran, na'y puris asayem, let ang barukong ko. Amang lemes, manggudas, tuy biyag ko. Awanin day diyan, anang balod, nairuta kawad niayan. Kasman diag kupas, dirang sakyan na sambit na balikan. Namatiakin ka, kanakalget, tuy puso kenrik na. Nimgayam, ugbaw di ayat mo, di mapagtiyanan. Awan ser-serbina, di ayat ni naging parik na, ngayon na pinag-ibig, italikin mo nama, nagsulbo, nagbunga, dagi di nga arpat, nga intang minuli, ikarikin sa pata, siya po tayo pumusay, lagit mong tulain, manggag pinaglabas, nagpupina na kalmanta, naputar kanta, sa service sa mga pasanta, dulakel tayo ngayat. Diyak minam-nama, akas ko'y tindag mo akalag ama. Inyawat ko to'y ayat, dimpait
mag-lock up. Impay mo nga panusa. Awan ser-servina, di ayat ni nakinparik na, ngayon natin nag-ibig, italagyan ng nama, nagsilbo, nagbunga, dali di nga arapat, nga intang minuli, ikariken sa pata, no siya tutay pumusay, lagip mong kalaing, manggag tinaglabas, nagupina na talmanta, naputar kanta, kasardis sa mang pasantap, dumakel tay ngayat. Nung siya tutay pumusay, lagip mong kalaing, manggag tinaglabas, nagupina na talmanta, naputar kanta, kasardis sa mang pasantap, dumakel tay ngayat. Nung siya tutay pumusay, lagip mong kalaing, manggag tinaglabas, nagupina na kalmanta, naputar kanta, kasardis sa mang pasantap. Ayan, kakabsat, daya iti contestant number 10, iti basol ko kadi. Da kayo po nga viewers, upat ti agkanta ti basol ko. Awan mo ti basol ko, basol da po ta. Isu mo ti kaya tanda kansyon dati basol na po. Isu nga basol dagiti contestant hang ko nga basol papagayam. Ket kayat kumeta po nga lang dati nga gundaway ti agyaman ken nga kablawan ni Sangguniang Bayan member Honorable Ruben Taroma and Mrs. Esther Tanda Urita dita Apo ili iti Banna Ilocos Norte no sa nga gapukanda antikin uncle hamang nga nakaumay ni Mami May dito Spain ket hanna mo nakaumay kuma dito Spain kakapsat isuda tiga po no apay nga dadto yung nakapo Espanyol di lugar dagri Espanyol nga agrigrigat iti dayto nga kanito agyaman kami anti ken uncle dita Banna Ilocos Norte kumusta kayo amin na po nga taga Ilocos Norte manipot ken ni Jingjing ni Derek ni Jan Derek ni Edric basta Derek Rick na po aputot ko dagijay. Okay, thank you very much. Dalangan na po nabatbati kakabsat nga manupay contestant number 10 Chengwei awan ti problema ti score tabulator. Dalang nabatbati na po nga upat nga contestant kakabsat ket alike mat dati nga gundaway manin na po nga iba kakata kayo pangasi yu ta i-subscribe yu ti YouTube channel dahil sino mo naga Roderick Molina po makita yu dati naka headphone naktiblo siyak dadya po ken i-share ken i-like yu dahil nga page ti Liliwa ken Rayaw dagiti OFWs nga Ilocano apo agyaman nakada kayo amin thank you mat ti anos kanayat dagiti Board of Judges nga mapuyatan nga dagita Pilipinas ken dakastamet apo dagiti viewers nga maragsakan excited aglalo ka dagiti amin nga OFW iti anyaman nga suli iti lubong apo. Okay? Please welcome Jane de la Cruz iti pagtangtangsit iti Barangay Santa Cruz, Ballesteros, Cagayan at daisuna iti Hong Kong. Iti kantana nga napolwan, basol ko kadi, basol yulata po. Agsagsagana metapo ni Jennifer Macasaduro na iti contestant number 12 madamdama po. Jane de la Cruz. Ayan, nagbuybuya po. Kita na dati, buybuya na dati. Manong na amin nga contestant na po. Giyaman nagkata kayo amin. Sapay kumanon yaman, ti resulta da ito yung ayam tayo. Awatan nyo nga da mangabak maabak iti da ito yung gundaway. Da kayo nga supporters mo sa po. Handak nga kagkagura. Hanyo kagurgura dagiti Board of Judges. Ken da kami nga admin ko po.
Okay. Ikaw kaya po. W siya ni Jane de la Cruz nga agnanay iti init ti Santa Cruz Ballesteros Cagayan. Dayto nga kanta ako ket ipaay ko kadagiti padak mo OFW ken nang nangruna kadagiti padak nga Ilocano. Agbiag tay amin nga Ilocano. Contestant number 11. Basul ko kadi nulipaten ka kaunggan to'y puso. Basul Latabo. Basul ko kadi nuiwaksikan dito'y panunod ko. Jakun madaerang naipurisa sa emlet ang barutong ko. Amang lemet manggudas tuy biyag ko. Awanen dahil ayan anyang balod na ruta kawar niya. Tasman biyag ko pa Basulda. Na intang minuli tigariken sa patan siya ko tayo bumusay laging mo tulay mangbiag dinaglabas may kupina na kalmanta na putar kanta ardi sa mapasanta pinaketay ngayon. Happy watching kada kayo amin. Dagiti akakadayaw nga Board of Judges ni Miss Salome Baria F. Williams, Sir Cesar Acevedo, Sir Chris Libidad, Mr. Christopher Paz, ni Sir Salming RI50 iti pinili. Ni Sir co-founder Buhawi Nel. Ni DJ Mel, of course. DJ Mel, happy listening, happy watching. Kasanuwak kay ikaw
po iti contestant number 11, Jane De La Cruz, kakabsat. Basol lata po. May sapay nga basol. Tapno makompleto tupat nga basol. So nga, agsagsaгаnan ni Miss Jennifer Macasadurona iti Santa Cruz, Ballesteros, Cagayan, maning kakabsat. Iti kanta nga napauluan, basol ko kadi. Kada kiti amin nga maki-contest into no bat 6 kakabsat. No siya sino man, tinaking kanta da ito nga basol ko kadi nga singer na po. Pangasi yuman tatulungan dak nga mga rangtayan dak tap no dumanon tayo kanya na. Da ito'y singer iti basol ko at ay talagang original singer na po talaan tayo nga board of judges. Iti da ito'y nga gundaway taagsikat dati kanta na basol ko kadi. Basol yu po, basol da amin. Iso nga agyaman na ka po. Pangasi yu ta, nukprenyo da ito'y original singer iti basol ko kadi. Rangtayan dak apo ta iyam amuyo kanyak talaan tayo nga judge into no sumaruno nga pa contest. Amin nga non-winners iti bats 1, 2, 3, 4, and 5. At danto tiyan sayo apo si kayto ti aglalaban into no Domingo. Pilyekto ti kalaingan nga sangapulo no 12 nga contestant. Aglalaban dagiti amin ikang kayo ti tiyan sayo apong agsubli dito liwliwakin rayaw dagiti OFWs nga Ilocano ngam iti naglablabas nga contest kakabsat ada inabak yung nga prizes na po iso nga iti bat 6 kas pribiliyo konsiderasyon ko kas hamay sa nga hos iti dayto nga pa nga programa isubli kayo apo ngam awan ti abakon nyo nga 1,500 kada nga load awan han nga mang tidti TV price yo apo iso nga alak lang iti first and second tap no makompleto ti grand final nga 13 nga contestant may talo gamin ti nalak apo ti SK nga pumasok iti grand finals. So nga agyaman na kapo, agyaman na ket kumata po nga buyaon yun to apo ti live streaming ni DJ Mel nagsubli DJ istasyon na kastamet apo ti may nga DJ iti Pinili Ilocos Norte tay ipa-plug na dita isu nga wan sa Bali ni Sarming nya jay Sarming kunana guri kayo apo Sarming live Facebook streaming ti Sarming ray out ti pangal daw ken rabii nga isuod ni DJ Chola iti Pinili Ilocos Norte apo DJ ata po naling pa nga kumanta. Thank you very much. Alawen gananos kayo apo ta nagadudatoy paspasa kalyek ket agyaman nak apo ti anos yo iti daytoy nga gundaway. Mapantayon na po ken ni Miss Jennifer Macasadurona iti Santa Cruz Ballesteros, Cagayan. Da kayo amin na pong agbuybuya dita Ballesteros. Sapay kumata mang kayo apo ti balot taknohan kayo nga puyatan nga agbuya ka nagdengeg iti daytoy nga programa po. Kumusta kayo amin na po dita nga wan labas na. Jennifer. Ayan, naka-online, nagbuybuya po. Dahito ya po iti pagbati na. Bagarabi iyo kakabsat. Siya ni Jennifer Rona nga taga Santa Cruz, Ballesteros, Cagayan. Naragsak ka pa nagdingdingig ken panagbuybuyayo iti liwliwa ken rayaw dagiti OFWs nga Ilocano. Ket kayat kuman nga isagot kay toya kantak kadagiti amin akabaranggayak ditoy Santa Cruz. Agiaman na kapo. Okay, thank you Jennifer Rona. Dita Santa Cruz po. Dagiti amin nga taga Santa Cruz Ballesteros Cagayan. Dayto yan na po iti pagtangtang sityo nga nalaing nga kumakanta dita de Parna iti Ballesteros Cagayan. Iti kanta na nga na Paul 1, basol ko kadi. Talaga nga basol, dalata po. Maudi ato nga basolan. Manyak kayo, tiag basol ka da kayo. Apo nga viewers, da kayo nga judges apo. Da kayo amin nga contestant. Mandik kaya tiag basol apo. Okay, please welcome Jennifer Rona. Jennifer Macasadurona, iti Santa Cruz Ballesteros Cagayan. Tingin sa nata, tingin sa sagot kumata kayo ha. Adan
Pantulangan na po nabatbati nga duwa nga contestant, kalpasan tayo ito yapo. Cheng Wei, iredim data talisit. Basol ko kadi kakabsat. Happy listening, happy watching kada kayo amin papagayam. Agyaman at yan ano siya po ay enjoy di tayo nga programa. Liwliwag ken rayaw dagiti OFWs nga Ilocano. Happy watching to Mami Mai Urita. Ang
contestant number 12. Duwalangan na po iti mabatbati nga contestant. Daya po ni Miss Jennifer Makasaduro na po. Ket sakbay nga nagtugawak tataya po ada nagchat kanyak. Dahito nga gundaway kayat kumat nga kablaw, happy listening, happy watching ken ni Mr. Dennis Guillermo dita Madrid, Spain. Adda ka no kumusta ka kano dita Madrid, Spain? Dennis Guillermo kante madaydayaw nga asawam. Pangasim ka no tatawagam dagiti kakabagyam ditoy Tenerife, Spain, tapno ti kastapo, agkikindumusta kayo kano. Dennis Guillermo and Joanna Pinol Guillermo dita Madrid, Spain. Pangasim tatawagam dagiti kabagyam tay kasinsimo ditoy Santa Cruz, Tenerife. So nga niyawan sa bali nun ni Mrs. Rubilin Guillermo Paz. Day tapo ti bagada kanyak tatay. Pangasim nagbubuya ka po. Thank you very much. No, kumagad pa ba, pa-advertisement kayo dito agbayad kayo. Kaya tagyamo na ka po ti Crowd 1, ti international nga kumpanya po, nga nang ipinance, iti may dahito nga live show, pag show po ti, inted nan tay 3,500 bank to bank, dito ayan ti Bangkok apoy. So nga, very thank you na kapo iti Crowd 1 company international dato ya po. So nga kada kayo ket kastamet nga happy watching to Sir Reynaldo Inayo apo dita ti head teacher iti Bulalo Sur Elementary School. Thank you very much. Ket ited ko na po ti may ka-13 nga contestant ngawan sa Bali no dini Miss Dayan Joyce Ranada Angel iti Poblacion 1 Pagudpud, Ilocos Norte. Kada kayo amin na po nga taga Pagudpud, Ilocos Norte, agreeing kayo tadadto yung dati na pintas na pusaksak nga balasang nga representative iti ili nga Pagudpud, Ilocos Norte. Dayan Joyce Ranada Angel. Ayan, naka-online nati balasang apo. Napusaksak nga balasang datoy siguro dahil ti kaubingan nga contestant. Dinggan tayo apo? Naimbag arabi tayo amin kakabsat. Siak ni Dayan Joyce Ranada Argel agnaed iti Poblacion 1 Pagudpud, Ilocos Norte. Naragsak a pinagbuybuyayo iti liwliwa ken rayaw dagiti OFWs nga Ilocano FB Live. Ket itan, isagot ko man detoy asunata kadagiti amin nga kalugarak ditoy Pagudpud. Enjoy watching everyone. Basol Kumagi. Basol na latta kakabsat. Maudi nga basol dato yen. O abalayan, di kata Santa Cruz, Tenerife. Kumusta kayo kano? Napusaksak nga dayag nga nagabot ipagudpod. Ilocos Norte. Nulikatin kan, kaong ganto'y puso. Basol ko kadi, no'y waksikan dito'y panunod ko. Diyak madaera, na ipurisa sa lit ang barukong ko. Amang lembes, manggudas, tuwidya ko. Awanin na'y di ayan, anang balon, nairot akawar ni ayan. Basol na po ni COVID-19. Dirag sakit na samit abalikan. Namatiyakin ka, nanatalgin, to'y puso, kenrik na.
Oston Tabasol. Upang giyayan mo, di mapagpiyanan. Awang ser-servina, di ayat nga'y naging parina, nga inap pinag-ibig, di kaleken ng nama, nagsulbo na bunga, daging ingarapaap, nga intang minuli, di kariken sa patak, no siyak tutay pumusay, lagip mong tulain, mangyag pinaglabas, na ikupinin na kalmanta, na puta na kanta, na servis na mampasanta, pinakil tayo nga ayahan. Mangmangigan niya po titimek ni Diane Joyce Ranada Angel, iti Pagudpud, Ilocos Norte po. May nga napusaksak nga dayag, nga nagapo titay nga ili. Akas ko'y diisin mo ang kalak-ama, iniyawat ito'y ayan, ngepayet diin ka itsubaba, kasaluwak pa'y ina, imbatin to'y pusong nga agmay-maysa, nga aglak-ang ipaay mo na panyo. Ang sarsagaran na po ni contestant number 14, Lisa Orsolong from Nanapatan, Apari, Cagayan. Naging parik na, na inap pinag-ibig, di taleken ng nama, nagsulbo na bunga, daging di ngarapaam, nga intaw minuli, di kariken sa patak, na siyak tutay pumusay, lagip mong tulain, mangyadi naglabas, na ikupina na. Ayang kakabsat, dagiti viewers talaga nga react na kan dato'y basol mo kadi, basol ko kadi apo, nga kanta kiti contestant. Ket apo isumot ti pinili da nga in-submit ka nadlawak ni, nagadumo lang nga basuan ka na iyon di ko iti kalmanan, isungahan ko mabalin nga pabaliwan na apo tanon niya, di kinansiyon da di kalman, isumot ti kanta, natatan tano pabaliwak, dakil nga question kanya kiso nga, uray no basol da, awan ti basol ko apo, arami deklayang iti pagrebeak, kas may nga timon iti dayto nga program. May salangan na po nga contestant, tapno tikas ta makompleton. Architect, ready. Da kayo apo nga judges, madaydayaw apo nga judges, agkakalaing nga contestant, agkakalaing met apo nga viewers, nga commentors, agko-comment dito'y apo, screen ko, giamanak apo ti ayat, uray no na po ipuyatan kayo, tatno mapasubliyo apo iti puyat yun no sinuman ti manok yo tamang abak agpapasalod kay to kanyada aglalo data first winner. Lolit. Magandang hapon po, Madam Lolit. Masayang panonood at pakikinig dito sa aking programa. Liwliwa kenrayaw dagiti OFWs nga Ilocano. Kumusta po kayo sa Germany? Madam Lolit and company. Kada kayo amin na po. Crowd 1, please. Gag-member kayo po ti Crowd 1 Business International dato ibarbara nga po no kumita. At ito pagbanangan tayo na po. Ito na ang pagkakataon para yumaman tayo dahil sa Crowd 1 nakikinig po si ang aking kaibigan. Maraming salamat po sa pakikinig at panonood po dyan sa Germany.
Okay, ladies and gentlemen, please welcome from Santo Niño. No. From Barangay Nanapatan, Apari Cagayan, Kalugaran. Ti madaydayaw nga kapisi ti puso kapo. Ti Nanapatan, Apari Cagayan, nakariing kayo kadipaya po dita Nanapatan. Agriing kayo apo, tapalakpakan nyo, puswan nyo datoy pagtangtangsit dita Nanapatan, Kapari Cagayan, nga iso apo iti nakay kamangak. Ket ipay bagbagak kada kayo amin nga viewers kakabsat. Awan ti alalaek kadagiti amin nga contestant. Awan ti karapatak nga mang judge kadagiti contestants ko apo tasyak ti host na. Hangko mga tinultulagan dagiti judges nga pangabakem ni kastoy kung konak awan ti amok di tapo tain pabalay ko dagiti dayta nga obra kadagiti apo ag kakadayaw nga judges tayo iti daytoy nga aldaw kakabsat. Anyaman ti resulta na tayo apo. Anyaman na po iti suggestion nyo. At mabalindak nga tawagan, mabalindak nga chatan, i-text kadaglalok apo. Ngam pangasiyo apo ta handak nga pabasulon no naabak dagiti manmanok yo apo. Taay ayam laeng daytoy pagliliwaan ken pangrayrayaw ku kada kayo amin papagayam patbatgek nga agbuybuya ken agdengdengeg iti daytoy nga programa apo isong agyamanak apo. No kabagyan nyo man ta contestant ta iso ti manok yu apo hanga nangabak handak pabasulan apo ta data apo iti resulta dagiti agkakalaing nga board of chairman agiti board of judges tayo ti daytoy nga aldaw apo awatan nyo ta saan lang nga datoy apo iti contest nga live streaming nga pagkikontestan dagiti agkakalaing nga contestant apo iso nga kasdi ti pagpakuna ko na po no agkamalinak agkamali ti board of judges agkamali ti contestant pangasiyo ta ikatanyo no nagsusurok nak apo. Nayunan nyo mo no nagkurkurang nak dadya lang apo iti palpalagip ko kan. Iseriyo apo datoy live streaming ko. Kastang YouTube channel ko i-subscribe yo apo. Tapno ti kasta apo ka adamag ganak nga kanayon nga ag-live. Ken kadagiti amin nga papagayam apo nga mayat nga magayayam tuta pangabakan nyo ti preload. Idepag dati mo na nga live ko madamdaman no malpas ti maipresenta dagiti mga baka iti top 5 agsublina kiti sabali ngayon live streaming agay paayam na kapo nga pangabakan nyo dagiti agdaduma nga load apo. Kaya namin nga mga baka po, iti load yo, i-load konto into no Martes. Kada kayo amin nga nangabak ti ayam, dito ay contest, dadya po. Please welcome, Mrs. Lisa Orsolum. Ayan, nagaduda, Lisa Orsolum. Lisa Orsolum. Ni Lisa, dahil ito na po ti maudi nga contestant, naka-online, dagboy-boya po. Ayan, dahil iti pangablaw na. Naimbag nga rabi itay amin kakabsat. Siyak ni Lisa Ursulum, OFW, dito'y Hong Kong. Itangarod, dahil kantaek, kit isagsagot kuman kadagiti. Pada kong OFW, nga naayat nga agdengdengeg, ken agbuybuyak. Kada ito nga programa, liliwa ken rayrayaw dagiti OFWs nga Ilocano. Nga idadaulwan ni Sir Roderick Molina. Kastamet, kadagit kalugarak, di Nanapatan, Apari Cagayan. Dagiti kalugaram niya po, di Nanapatan, Apari Cagayan. Dahito yun na po iti contestant tayo po, nga nagapo dita lugar, ti mismo nga kapisi to'y pusok apo. Happy watching mamimay, puswam dato'y kalugaram nga taga Nanapatan. Hello kada kayo, happy watching, na imbag rabiyo apo dita Nanapatan. Dita nga mismo tinakay kamangan, to'y numutibiyang. Laglagi pe mawan tinagkurara. Lagyak maakloy, panagkapukaw ko, katayson nga ayat ko. Yak man inamnama, amasulisod ka, bayad kawan ko. Narupok man ganyan, di ka na kemo,
sidong na kalabusan kang Yen nudong tento, aldunga agbabawi ka, pamakawan ko siya may panamnaman. Manamnamaen, hadin akon kasapulan, siya kon tay lipatan. From Hong Kong with love. Paglagiten, kaunti nagkurangan, kinagmasulan. Ako'y ayat, ngayon parit na, katawan mo Marta. Yanting sibat mo, nasa endang lindo, pusok-tip, sinugatan. At kesin tanas, pinaklinaan, kung saan handila. Kada kayo amin na po nga viewers, agyam-yaman nak, dagiti Board of Judges, da kayo po nga admin ko, da kayo amin na po, ayan man nga silutilubong tayan nyo, ito'y namutibiyang, agyos te agina kada kayo amin na po. Antabayanan nyo na po, urayin nyo ti resulta da ito'y nga pasalip. Pinaragsak ka, kitang sidong na kalabusan kang aron. Yan nudong tento, aldunga agbabawi ka, kamakawan ko diya may panamnaman. Nunam namaen, hadin akon kasapulan, kaya kon tay lipatan. Laglagit din, kaunti lang kurangan, kinagmasulan. Ako'y ayan, kain parit na, katawan mo Marta. Yanting sibad mo, sa endang lindo, pusok-tip, sinugatan. At gesin tanas, pinaklinaan, kung saan handila. At gesin tanas, pinaklinaan, kung saan handila. O, data po iti mauding nga contestant tayo, ket agyaman na kakabsat. Ipalpalagip ko kada kayo amin na po, nga mayat, nga makiayam ken, no makompletok apo ti bat 6 into sumaruno nga Domingo, mga ganyan to amin nga winners iti kadabats iti dua, di ba first and second dagiti amin nga winners apo, mga ganyan to timok da nga basit iti -1 da apo. Ipang ti special special live ko da apo, ta ipangeg ko kada kayo dagiti boses dagitoy nga basit lang iti -1 da apo ta nakakantada iti ismyol iso nga pakadaan dak amin nga mayat nga agpad apo, iyad ko amin dagiti kagayem tayo nga mayat nga agbuya, tapno ag-live nak apo, ada notification na, ipalo dak iti page, ti Liwliwa ken Rayaw dagiti OFWs nga Ilocano, tahan nak nga ag-live yunag apo ti Facebook, taad da page ko apo, kat no umado dagiti ag-subscribe, no ag-like apo, iti Facebook, i-advertise na dahi ti programa apo tabaybayadak, dahitoy advertisement, iti live ko, iso nga pangaasiyo ka di apo, i-like yo, i-share yo, i-follow yo dahitoy nga page ko, tapno ti kasta apo, anyaman, nga maawat ko, nga gunggunat, aga po iti Facebook company, isublik matlakada kayo amin, nga agboy-buya, pagtudwok apo iti load,
preload no ag live na kakabsat ta makatulong na kadagiti gagayem tayo apo dita Pilipinas tanarigat apo ti agagayat ti load agasemot magayayam kay lang mga bakay ti duwa gasot 100 pesos kakasjay ket nagbuya ka nagdengeg ka nagganas ka pay nga nagbuya nagganas ka pay nga nagdengeg nangabak ka pay nagkatawa ka pay no OFW ka nangabak ka pay iso nga kasjay apo pangasiyo apo, ta-like yun, da iti page ko, kastamat isi-subscribe kayo iti YouTube channel ko, Roderick Molina. Ket i-subscribe yung kanumot apo ti YouTube channel dati may isang admin ko, editor-in-chief, ta iso ti mga edit kadag iti picture yu apo ni Princess Joy Tablak. Princess Joy Tablaka po iti YouTube channel na i-subscribe yung kanumot apo. Kakakabsat ken gagayem sa ampay nga dito nagpatinggan ti programa tayo ited kumet iparang kumet iti madaydayaw nga DJ iti 91.1 hot 91 91.1 FM Radio Carubay iti Burgos isi Ilocos Norte adamag kanta nakakabsat ni DJ Mel denggen nyo apo da kayo ti sa Daniel ken samiwing host iti DWNI into no aglive apo pangasiyo ta ipalo yung tumat iti programa na apo tadatoy ka nga na pusaksak nga balasang maysa nga balasang apo nga katulungak ebang tultulong kanyak apo dito yung programa iso ti advisor ko apo iso nga gyamanak iparang kumet apo ipadengeg ko ti kanta na Chengwei kena po ti chairman of the board, amok apo nga nabambanog kayon, dagiti apo nga judges ko, gyamanak apo, nulakit din na ikwan niya po, ta makaturog kayo, nguno niya po, palipas yun dato yung paingga ng malpas ti announcement ti winners, ta i-announce niya po no sino ti top 5, kaya tagyamanak, ket anya mga resulta dato ya po, tally sheet, ipos konto tayo did kanyak ni architect aga po di Manila po dagiti grades yo kadagiti amin nga judges amin nga ebidensya nga datoy uubran tyo kakapsat ket agpaypay su hanga parparbo okay thank you very much kada kayo amin na po madam hi to Ma'am Salome Baria F. Williams dita United Kingdom England ni Sir Cesar Acevedo ni DJ Mel, Passion Dugay Valencia, ni Apo Presidente Christopher Paz, ni Sir Crisley Bidad, ni Sarming RPTK Arconana Raleaw ti Pangaldaw Ken Rabii, se dita Pilili, ni DJ Chola, kastamet kin ni co-founder Buhawi Nel, dita Isabela, dagiti judges ko apo, agyamanak, unay ti ado kada kayo sapay kumabuta mapagsubli kay tumanin nga judge into sumaruno aglalo dagiti pilyekto apo nga agbalin nga judges into no grand finals barbareng lang apo maalak atay iduluyo nga Ilocano nga nalay nga kumanta isundo ti pagbalinek apo nga chairman of the board alak apo sa kibinendak tapno madanong ko na po adanak DJ sa kaanan ti sakanan ajay la panagwunan no sinunto ti sinudadyo nga tao apo kalugaran tayo dita Cagayan barbareng lang ta sinsiripon na dati Facebook live ko di page ko apo tayo so ti may nga nagpatpatang kami si kanyanan ngem madina kayat apo nga ibagak no sino dadyo nga nalay nga kumakanta iti ismule no si amuyo dadyo apo da kayo na po tahan ko babaling ngay balakas ditoy ket madamdama denggen yun to ti kanta na apo ngay patukar ko ket DJ Mel ag nervyos saksa adunay ti may bagbag ako na po architect please no ready data tabulator mo data tally sheet mo isend mo kanyak ditoy messenger ko ading okay DJ Mel datoy ti kantamon DJ Mel, Passion Dugay, abuy-buya pa ilang apo tinaanos apo nga ading ko nga maestra, nga DJ, tiday nasa unga radio station FM apo. Datoy, nagpintas ti kantana, para kada kayo amin, nga gagayem na iti Facebook, nang ro nagiti admin ko, nagiti agbuy-buya po, ti kanta ni DJ Mel, Passion Dugay. Okay, kita na po no, nang in-delete. Yan na po. Aguray kay lang nga po ta makita nyo nun ti resulta lagi to. No, sino ti mayat nga makayayam to. Kat agsubli ka nakto ti sumarunong nga live ko.
ta agay-ayam tayo pangabakan nyo tin na dumaduma nga preload da kayo apo nga OFW nga hanga makaturog kaya yaman nga sa sulit lubong tayan nyo. DJ, apay madimot nga may ayan. Is okay, apo i-play kagure kay baset tapag-uurayan tayo ti resulta. Dagiti apo nga judges ko gyamanak Okay. Please welcome DJ Mel. Ti intermission number na po. The song is dedicated by Dacha Carlos. Dugay Passion Valencia. Baby, years, it was hard to days. I'll never give up, never one of my dreams. And if things are, this while I'm still alive. And God only knows that I can't let you go. When I'm in love, it will be forever. I gave you my heart forever and ever. No one can ever hold you more than I do. No man can never love you always true. No one can ever hold you more than I do. You came to me from heaven, girl, it's true. And if I ever lose your love, if I Ay, DJ Chola, no, ada kantam DJ Chola, isenanak DJ Chola. Por favor, DJ Chola, no, ada kantam, isenanak kapsat. DJ Chola, di may sapo nga judge tayo. baby, now I'm alone, and I try to be strong, but my baby, I cry, silent tears without crying, and I think Kay tapo iti DJ Mel Passion Dugay Valencia. Iti DWNI 91.1 FM Radio Calubay ti Burgos, Ilocos Norte. love it will be forever. Giving you my heart forever and ever. No one can ever hold you more than I do. No man can ever love you, no, it's true. No one can ever hold you more than I do. You came to me from heaven, girl, it's true. And if I ever lose your love, if I ever lose your heart, oh baby, I'm dying for your love. If I ever lose your smile, if I ever lose your heart, everybody needs someone to love, and I say, no one can ever hold you more than I do. No man can ever love you, no, it's true. No one can ever hold you more than I do. You came to me from heaven, yes, it's true. Ayan! Tataya po, hindi patay tayaw. Yes! Thank you po. Request po ng mga kaibigan natin. Thank you po. Ayan na po, dadya unag ti studio da DJ DWNI dadya nga nagkanta. Ket mabuya yun to apo nagsubli DJ stasyon na po ta hampay unay kano nga hampay kano agla-live streaming. Isu apo ti Daniel Ken Samiwing host iti DWNI Burgos, Ilocos Norte apo. Ket denggen tayo apo habang nga compute ni architect. Denggen tayo apo iti kanta ti winner iti batch 1. Isu nga wan sa bali no dinire Gretchen Mables Yap. Ayan na po kananos kayo basilanganan.
Andi nga yan daka mo kay paipuan panawa po tapno dakadwak nga mangi-announce no sinno ti mga bak iti daytoy nga gundaway. Ti winner iti batch 1, please welcome Miss Gretchen Mables Yap. Para kada kayo amin na po. Duwa kami tita pusom. Mami manja kay tadakaw duwa na mami, duwa kami tita pusom. Winner iti batch 1. Awan sa bali, alam di ko, tuy-tuy puso. Hello, thank you very much ma'am Mel Passion Dugay Valencia. Di anus mo nga nakita mo no iti dayto ay simple nga pakasalip tayo ma'am. DJ Mel Passion Dugay Valencia. Agyaman na kunay na imbaga radio amin na po di tayo Ilocos. Nanggayam ta, dua kami, apat-pat Batch 1 winner. maawat, nga aday na kagudua, di ta puso, ken marikla. Ilaw, muday to'y pusok, ulbut, day ka, kapanamaya, itikalaeng, dito'y kaunggap, dayang, di ka, met mabukudang, rinagin, agurain ka, kailang lilaw na, wag kami, ngayon ka, ay ayatin. Ayan, insena na po ni Architect. Ti resulta, desisyon dagiti Board of Judges at da kanya ko na po. Da kayo po nga contestant nga nag-submit iti kanta nagyaman na punay kata kayo. Dahito kit ay ayam. Noon yaman iti resulta na awatan nyo kakapsat. May isang nga challenge kata kayo tapno ag-practice kayo na lang nga kumanta ag kansyon. Ken sumaloy kayo iti na dumadumang live streaming iti Facebook Live. Madanaganak. Ada kanya ako na po ti resulta na. Aguray kay labasita po. Nanggayam ta, wag kami, apat-pat Gudo-gudo my heart. O habang at kang kanta kapsat, pugtuan nyo niya ti pangating iganak. Pangabakan nyo ti 100 pesos preload. Anya dato iganak apo. Pugtuan nyo, may isang prutas. Welcome, kuna na pleasure to be our judge. Keep up and good work again. Thank you very much. Forever and ever. Kuna na. Admin, i-like you dahil tinapipintas nga comment. Okay. 100 pesos preload. Ti gusto nga sungbat na kakabsat, inala ni ti may isang admin ko, ni Princess Joy Tablak, ti muna nga nakadanon ditoy, iso nga saba. Princess Joy Tablak, 100 pesos preload, ilod konto amin no Martis apo. PM dakto, saba-saba. Okay, kita bitinin kayo apo, dato iti insen ni architect na po.
Apo, datuyin na po, dagiti tabulator nan, tabulation ng kakabsat. Guli kayo kita kanalaing, talaga nga in computer na po, iti, nanang, okay, ready na ko na po nga mangiboy announce, iti nangabak, iti daytoy nga pasalip, iti nangabak, iti iyo natay jay baba, kakabsat madanagar nak, apo, imamang mami datay man atay man agas, inyawid da po, inyawid da moton, dita, kwa dati nangabak ka na po madanagar na agnervyos. Top 5 kakabsat, ada score ng 26.95, number of judges 7 kakabsat, ada average ng 3.85. Please, paray maalay ti may kalimang pwesto, paray kini Mr. Raymond Tablit. Palakpakan ti Kabuluan West, apo number 5 nga pwesto. Iti may kapat nga pwesto, nga ada total score nga 27.05, pito nga judges divided by 7 kunana, ada average score, total score, average score na po nga 3.86. Congratulations to Diane Joyce Angel. Iti pagod po, Diane Joyce Angel. Diane Joyce dato Angel, ranada, wani suna po. Iti may katlo nga, may katlo datoy. 1, 2, 3, 4, 5. Hindi apin, nagadong mo dato yan. Iti may katlo nga, nakiktutak iti may katlo nga, pwesto, mapan, iken ni Miss Jane De La Cruz, at the total score nga 28.45, total number of judge, 7, divided by 7, at the 4.06, at the kaya po tayo dadagitoy. Tayo contestant number 12, ni Jen, nyajay. Ti contestant number tay dapo da Jane De La Cruz ken ni Jennifer Rona apo tap iti may katlong nga pwesto agtay dagiti da Jane De La Cruz ken ni Jennifer Rona nga agpada nga 28.45 to 28.45, iti total score da po ko 4.08, 4.08. Judges, kasano ti pamayan tayo dato yapo? May salang ti pumasok iti pwesto nga may katlo apo. Kasano ti pamayan tayo? Desisyonan nyo apo nga Board of Judges. To break di tay, masapula po nga may salang ti tumakder nga may katlo nga pwesto. Ket iti may kadwa nga pwesto kakabsat, at the total score na nga 29.64, ang ti total number of judge 7 divided by 7 dajay, at the total average score, total score of 4.23. Please, congratulations to contestant number 14, top 2. Contestant ni Lisa Orsolom, pumasok apo iti grand finals isunan. Lisa Orsolom iti may kadwa nga pwesto. Ket iti nangabak iti batsa 5 kakabsat. Congratulations to at the total score na po nga 30.65, total number of score, total number of judges, at the average score, total score na nga 4.38 apo. Congratulations to number 7, Mr. Gilbert Dangsil, iti pasaling pagudpud, Ilocos Norte, Mr. Gilbert Dangsil, iti pasaling pagudpud, Ilocos Norte, kada kayo amin kakabsat, dagiti Board of Judges, agpapatang kami to, patang to apo ta, siyak to timang break, tayo dagiti iti may katlong contest, may katlong pwesto, aramilik no ilive ko madamdaman, no, anya ti pamayak no ikara cross ko apo tap no may salang ti sumbrek iti pwesto,
siguro matinag ni Timay sa kadakodang kita apo no kasano pamayak niya. Congratulations to Mr. Gilbert Dangsil, winner. Second placer, Lisa Olsulum, Jane De La Cruz, Jenny Rona, Diane Joyce Araha, Angel Kenny Raymond Tablet. Okay po, dato iti kanta ti winner iti bats 4. Dagi po amin nga tally sheet, madamdam i-kwakto po itid konto amin. Congratulations na po kada kayo dita pasaling pagudpod Ilocos Norte ni Mr. Gilbert Dangsil. Dato ya po iti nangabak iti batch 4. Leyak. Ayan na po. Ti first and second qualified na po nga makilaban into no Grand Finals June 14, 2020 palubos ni Apo Diyos. Okay, winner iti batch 4. Dato yun na po. Sikati angin ko. Padaanan nyo apo nga i-play ti kinanta natin ng abak madamdama. Sa akin sambay mo at tuwag mo doon. Kada kayo amin apo nga judges ko. Agyaman ako na itiado kada kayo apo sapay kumapo. Tagsubli kay tumanin. Maring Jodalin Samalyo, tay blowout siyo po. Nga tagapagod po, Ilocos Norte. Nga agpasa, dita baru kuno. Winner iti batch 4. Miss Claire Leia Ustare iti Cabaritan West, Ballesteros, Cagayan. Lumaban iti final dahito ya po Grand Finals into no June 14. Mugamdam tiadiat may tarikum tirik na agraman From Ballesteros, Cagayan. Sikati amin ko. Congratulations to Gilbert Dangsil. Tagsakin sambal mo, ading tuwag mo doon. Kada kayo amin na nga winners, iti kada batch. Aglalo iti dito nga batch 5. Ay kandak ti autorisasyon nga mangipandag iti kantayo di jay YouTube channel ko kakabsat. Ken agarami dak iti group chat kada kayo amin nga winners iti first second iti kada batch tapno agmi-meeting tayo apo tapakadaan tayo iti grand finals nga maangay into no June 14 ara mga rami dak ti group chat yo apo nga winner nga first second bali 13 kayo apo nga pumasok may raman into no Domingo apo batch 6 open. Okay apo, dati te kanta dati nangabakan. Denggan tayo ni Gilbert Dangsil. Apo, Gilbert Dangsil. Kada kayo amin na po dita pasaling Ilocos Norte. Dato yun na po iti tinangabak ka po. First winner at first placer. Amin, siya ni Gilbert Dangsil, tagapasaling pagudpod Ilocos Norte. Kablaak man, daan ti Jodalin Samalyo and family, Passion Abian and family, Dangsil family, judge, sponsor, kentoy, layat nga host tayo, Sir Derek Molina. Thank you. Winner, batch 5. Nagkitatan, di na magpunuadan agayat ken ka, isumbat mo, ket nalawa. Awan ko na nga ibaga kanya, nalawang apat pagbuklaeng isumbat mo, tanakita at ako'y tuyong mo. Nalawang apat pagbuklaeng isumbat mo, Babae dito yung sonata kakabsat.
Iso dato yapo ti winner iti batch 5. Alay kaun dayto nga kundaway iti agyaman kada kayo amin patpat kek nga judges, contestant, da kayo apo nga viewers sapay kumapot ta agsubli kay tumanin to Domingo uno Sabado nga agbuya iti liwliwa ken rayaw dagiti OFWs nga Ilocano Facebook Live ken i-like yu apo ti page ko iti YouTube channel Roderick Molina Kakabsat manipot dito Santa Cruz, Tenerife, Spain. Iyaw awat ko apo tinaim pagarabi nagasat nga aldaw bigat ken malimyo amin papagayam. Thank you very much kada kayo amin nga nagbuya iti daytoy nga live streaming iti Facebook page ti liwliwa ken rayaw dagiti OFWs nga Ilocano. Mabuhay po. Iti part 2 dagiti mayat nga agbuya wenno makisalip iti ayam kakabsat change sa kuanak mabanak iti subaruno nga Facebook live ko. Thank you very much kada kayo amin na po. I love you all. Thank you very much kada kayo apo nga viewers. Agyaman agti anos ken ayat yo iti dayto nga programa. Hasta luego. Buenas tardes, buenas noches, buenos días, buenas kada kayo amin ako. Basul da hangko nga basul. Happy listening, happy watching to mami may kindag dito ang anak ko. Da kayo amin ako. Nagrigat tiyag pakada po. Buklaeng ti sumbat mo tanakita akakoy kuyog mo agyaman apo kada kayo amin nga nagbuya sapay kumatay share yu datoy ken amin apo ay sunga manipot ti kay kaunggan ti puso daytoy nga timonyo iti daytoy nga programa agyam yaman kada kayo amin apo. Judges, thank you very much. Kada kayo amin apo, agyaman po. I-message dagnod da kayat yung kadamagan mo ni suggest kada kayo. Thank you.